Bazalwane, into ethethwe nguThixo, athi uThixo yenza le nto, uzungayenzi, unetyala. UThixo ukhonzwa ngakuthethileyo. Ayikho into ecingelwa ukuba inobuthixo bezama ukuthi. Kaloku leli lizwi, bazalwane, kuthiwa, bantwana bakaThixo, kuthiwa linjengemvula engawe emhlabeni ingawushiyi umnyama kamzi. Ilizwi likaThixo xa lithe lawa, libanjwa ngabakhonzi bakaThixo, bahamba ngalo, bakhonza lona. Ukukhonza kwethu kungelizwi likaThixo. Qala kanye Timothy. Abulela ndathi. Linyanisile xa lisithi into angayithethanga ayilibelanga. Akunjalo. Akayilibala. Ayikho ke ngoku into Ne. uziqonde, mntakwethu, nyana kayilibelanga kuthi uzungongezi unganciphisi. Madoda. Ngoku uvela phi umntu ophi ukhangele enye into? Ungongezi. Unesithixo ezithile xasikome ezithile namanzi awuhlamba inyama. Zivela phi? Ngihlaba ngawo. Nje. Uyangeza. Ne. Nkosi mzali wami. Makholwa, le nto iqinisa umntu ahlale ebandleni, angabi nakumphi, ahlale azive uba mani ndityebile. Ne. Imfundiso akho ndiyirhalelayo ehlabathini. Ne. Akunjalo. Njalo mkhulu. Kuthi ukunganyanisi kwabantu akuphuthisi ukuthembeka kukaThixo. Loo nto leyo ibhekiswa phi? Ibhekiswa ebantwini abavecasayo. Hayi, ndaze ndatyhafa, hayi ngoku ubane laa nto ayenzileyo, hayi seyandityhafisele namadolo atyhafa, kanti ukuthi ubana ezi zisu zam ngani zigcwele ngezigcwele umbuthi uba akho mntu uxelelwa mntwa, kodwa umntu uxelelwa uYesu uba uYesu uthe zonke iintlanga mazenziwe zifunde kuye.